Апресс-конференциа ахацыркын аҭоурых ала Аԥсуа радио акыр шықәса иазааԥсахьаз ажурналист Владимир Аҳашба дазааҭгылеит арадио ашьақәгылара шымҩаԥысуаз, иара игәалашәараҿы иаанхаз далацәажәеит. 30-тәи ашықәсқәа Аԥсуа радио аԥсаҭалара, ашьақәгылара аҟны зегьы-зегьы раԥхьаӡа иргыланы сара зыхьӡ ҳәатәу ҳәа сгәы иаанаго Нестор Лакоба иоуп. Убри аӡыргара аҭахны исыԥхьаӡоит сара Аԥсуа радио ашьақәыргылараҿы. Избанзар, иара усҟантәи аамҭа азыҳәан арадио иамаз аҵакы ибзианы идыруан. Иахьа иаҳҳәап, ателехәаԥшрагьы хәыҷык инаскьеит, интернет ҟалеит, егьи абарҭ амассатә информациа ахархәагақәа, абарҭ, атехника абзоурала иҿиеит, аха убысҟантәи аамҭа азыҳәан абарҭ зегьы-зегьы рҭыԥ ааннакылон арадио. Убри аҟынтә Нестор Лакоба абри идыруан. Аԥсуа радио абжьы геит 1932 шықәса рзы. Ажурналистцәа аҭынч аамҭазоума, ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи рхықә ианықәгылаз аума, еснагь ҳажәлар рҿахәы аҳәараҿы рлагала рацәоуп. Рыԥсҭазаара здырҳәалаз азанааҭ рхы-рыԥсы азышьҭны аус руеит. Аибашьра ианалагаз сара нас ушьҭа аус зухьан акыр. Нас редактор хада иаҳасабала аколлективгьы ҳаиблынгьы ҳаҟан. Аха абри амассатә информациа ахархәагақәа ажәа ефир аҿы аус шауа, амч иамоу, сара абри аибашьраан ауп ианыздырыз. Семион Адлеиба абра далҵын данцоз, акымзарак акгьы шьҭимхӡеит, арепортиор игеит. Репортиор 5 ҳәа 10 кьылак ыҟан. Идырбалар дыршьуеит. Семион игәаӷ рыман. Абас абри шьхала дцеит. Уа дрылашәеит, егьит, иара Семион ирепортиорала ус аауан зегьы. Хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа еиҭазҳәо Аԥсуа радиоаҿы аус руеит акорреспондентцәа, аредакторцәа, адикторцәа, абжьарежиссиорцәа уҳәа зусура гәык-ԥсык ала иазнеиуа арҿиаратә коллектив. Иҳамоуп хә-редакциак, ажәабжьқәа еихаблакгьы аԥхьа игылазароуп Аԥсны имҩаԥысуа ажәабжьқәа ажәлар рызнагараҿы, аԥсуа редакциа, аурыс редакциа, убас атематикатә редакциа, нас адырраҭара «Аԥсадгьыл абжьы» уахь иаҵанакуеит, амузыкатә редакциа, аредакциа, ашьыжьтәи аредакциа, нас есымша ашьыжь аефир ахь иҭаҵуа аредакциа. Егьыс материалтә техникатә база атәы уҳәозар, нас иахьатәи аамҭа иақәшәо, уи убыс ԥхьаҟа иццакны ицоит, ахьымӡарх ҳамоу ыҟоуп, аиаша уҳәар еиӷьуп, аха ҳҽахьаҳагӡоит ҳәа ҳаҿуп, иаҳԥсахқәазгьы ыҟоуп, ателерадиоеилахәыра анапхгара рыцхыраара ала, нас уи абжьы ахаҭабзиара, амикрофонқәагьы, иара акомпиутертә еилазаарагьы, акәамаҵамақәа иацу зегьы хар амаӡамкәа иҟоуп иахьатәи аҭагылазаашьа, аха иҵегь ҳаиӷьхар ахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Адырраҭара «Ашьыжь» амҩаԥгаҩ аредактор Оксана Ҭраԥшьԥҳа илгәалалыршәоит арадиоаҿы раԥхьатәи лефир шымҩаԥысыз, уи иацыз агәыхыҭхыҭра. Аӡсашьа ззымдыруа ахәыҷы иаразнак амшын даналужьлакгьы ма дыӡсоит, ма дзааҟәырлоит ҳәа рымҳәои. Нас убысшәа иҟан. Асааҭ 12 рзыҳәан урысшәала атекст ааганы саԥхьа иқәырҵеит. Урысшәала икьыԥхьны иаан, аԥсуа текст ҟамлаӡеи. Амикрофон аҿы акрыҳәан иаҿаскит, ашьыжь ицо, нас адырраҭарақәа аҽны ицоз убысшәа иаан иара, апрограммақәа сҳәар акәын. Аурысшәахьынтә аԥсшәахь ирласны еиҭазгон, амикрофон шаҿакызгьы здыруан. Агимн сазхәыцын, ԥсышәала уаҳа шыҟалоз агимн, уф, гәышьа, сҳәеит. Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра иадҳәаланы аусмҩаԥгатәқәа жәпакы еиҿкаауп, урҭ дырзааҭгылеит арадио аиҳабы Адгәыр Гәынба. Арадио аиубилеи азгәанаҭоит мшаԥы 30 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аслан Аӡынба, Аԥсуа телехәаԥшра.